Omushana Productions. Kemigisha. Eh, natukunda. Iwe natarize buri kimwe. Mwami Mugisha. Ijo shitama. Shitama. Webale. Nakushemererwa. Nogamba ki? Yeah. Toine shonga? Ndiyo ninkutebeekanisa chai. Ha. Mbwenu ndiyo ninyiruka. Ninyiruka. Sipiidi, sipiidi, sipiidi. Ashi noozayo mugusha. Mwena omumwe ka ngye ngu mbanze nkusiime ahabw'okugira ngu omwe obaasize kunkwatiraho kunshabira kugira ngu eki ntuura ninshabira kihikiriire. Ahu nkugambira ndiyo ninza aheeru okushoma obwa Revuranda. Ndiyo ninza aheeru. Ndiyo ninza aheeru ninza kushoma obwa Revuranda. Ku naaba ndi aho, obureeberezi bunteerera esimu. Eriizooba omu mwazyo enyonyi neeguruka. Na mwana tikyakushemeza? Tikyakushemeza Kemigisha? Kandi kuteeka aha buso ni rukundo ey'ekitangaara ahagati yangye hamwe naiwe. Ahanyima y'emyaka ena niinyija kwija nkugamba obugyenyi tugaitwe. Ndaakureeterayo empeta y'obuguzi bwingi, ekiteeteeyi, enkaito, eshaho, orukwanzi byona by'obuguzi bwingi. Kemigisha! Kemigisha ninkukunda kandi. Okuuma obwesigwa, okuuma obwesigwa ahabwa rukundo ei nkwiniire. Ogume oshabe obutoosha. Ogume oteeke amaju oshabe obutoosha. Otakaaruha, Mukama naija kukubaasisa. Amiina. Kemigisha ogumeho gye. Naagyenda ndi mugusha ndagaruka ndi Reveranda Mugusha. Rukundo egumeho. Bye. Mugusha, please don't go. I can't live without you. Please. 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 Don't leave me, please. Nituburayo distance erikwingana ki kuhika aha kishaayi? Driver nituburayo distance erikwingana ki tukahikayo? 2 kilometres. Kuhika aha kishaayi ky'enyonyi? Haburayo kilometres ibiri? Okay. Atari ahansi ya mukaaga. Nakora gye nzayenda ngu mushome sciences. Namwe ngu nshomese obwa doctor. Aga Ruhanga aziire ngu ky'okwita karuguze namara twine ekibira. Abe yakira mwize n'okukira muza. Anze ngu nare nakora gye nateeka kunteeka omu bwa doctor. Taata nankunda. Anye taata Oine omugisha. Nankunda nk'oku mugusha Mwanya akukunda. Haza reka ngambire ozaanise byona kwonka mugusha tarigarukira. Ninkimanya. Ha, Mugusha. Omwami Mugusha. Mugusha waawe. Nangwa okayirwa omwana okufuna omwojo akukunda nka Mugusha. Manya Mugusha. N'ekika mwine enshoni. Ah. Ah. Naabakinga. Haza mbwenu nangwa omu mazima. Nyakato. Nogamba ki n'ekikawa kamwine enshoni. Ndi aho Mugusha hati twije kutaaha amaisho g'okukawashaga tuyo nitutaaha. Haza nangwa mbwenu ndiyo ninza Rweshama nyine obwira. Ashi waaba wagyenda otandabireho? Nkwekorereire omushenga oti nanyenda kugyenda ntakurabire. Nagira nti tinkuza Rweshama ntakureeteire omushenga. Nti ka nkureetere omushenga nkurabeho ngumizemu. Shaaha kitakabaho ngu ningyenda ntaku N'ekyo kyankubaasika mwana. Naakikuha n'omutima gwangye gwona, rukundo yangye yoona. Na ntakagyenda mazima ntakuhikireho. Hatiiya ndi omu takisi, naagitsiga eyemereire kuriya, naagira nti etakaayiruka, etakaasimbura ntakagarukire. Naagira nti mundindeho kakye mbanze ntwarire ekirabo eki omwishiki owangye. Mbwenu munyikirize nyirukange takisi etakantsiga. Tikwe nyikiriza. Mugusha, ku kiraabeho otanshweire, ndyakuzaarira omwana ahabw'okuba ninkukunda munonga. Kwonka ahabw'enki mwana oguma nongira ngu ku kiribaho ntakushweire oranzaarira omwana? Ekirikumanyisa nonda kunyanga? Nohurira tinkubaasa kukikuba, nimba nikikugambira ngu ogume nokiijuka ahabw'okuba ninkukunda munonga kandi naiwe nokimanya. Kwonka nabwe omu mazima nyowe nimba ngu tindikureka. Noraganisa? Ninkuraganisa. Kare omwami wangye Mugusha webare ahabw'ekirabo. Mbwenu ku kiribaho ntakutaahize oranzaarira omwana. Ninkuraganisa ku kiribaho otantaahize ndyakuzaarira omwana. Hati noomanya reka nyiruke. Takisi ya naagisiga kuriya ei naandimu. Naagira nti ndinde mbanze nze ndeebe omwishiki wangye. Hati reka nyirukange batakansiga. Mbwenu noza kundabaho? Eh, na nindiga Rweshama ninza kukurabaho. Eh, Kare kare. Reeba hariho omushana mwingi ogyende mpora. Omwami Mugusha ka noorira. Tokwenda?